Obdobje privajanja je mimo, zdaj se začenja zares in že prva tekma bo tekma na polno. Za Krunoslava Jurčića bo krst na klopi Maribora dvoboj proti vodilni ekipi lige. Pa možda i nije ni loš, zato što je onda svaka ekipa dobro reagira na promjenu trenera. Naravno, svaki igrač počne razmišljati gdje je moje mjesto kod tog novog trenera. U tom trenutku daje sve od sebe u procesu treninga. Kad je proces treninga dobar, kad su igrači maksimalno unutra, onda ćemo očekivati i može se očekivati dobra izvedba u prvoj sljedećoj utakmici, a nama je to Gorica. Časa za uveljavljanje zamisli ni bilo veliko. V 2 tednih je novi prvi mož vijoličaste ekipe skušal predvsem unesti novo energijo. Samozavest pa bo prišla z zmagami, pravi. Samopouzdanje se najbolje vraća pobjedama. Dakle, moramo još početi igrati utakmice da bi to samopouzdanje došlo i moramo početi pobjeđivati da bi to samopouzdanje došlo na onaj nivo koji želimo da bude tu u Mariboru, koji će nam garantirati pobjede u nizu. Samo pobjede u nizu nam donose opet vraćanje na vodeću poziciju u slovenskom nogometu. Kakav način, što ja mogu napraviti u tome? Pa ja se nadam da mogu donijeti jednu pozitivnu energiju i tu energiju mogu prenijeti na svoje igrače. Ja sam to već pokušao napraviti ovih 10-ak dana. Mislim da smo se digli i mislim da ćemo to sad u ovoj idućoj utakmici već demonstrirati. Igralci so se spoznali tudi z nekaterimi novimi taktičnimi zamislimi. Postavitev na igrišču ni tako bistvena kot to, kako se bodo v praksi izvajali principi v igri. Od prvog dana sam došao sa nekakvom jasnom idejom kako želim da igra moja ekipa. To je u odnosu na ono što je Maribor demonstrirao prije, to jesu nekakve promjene. Međutim, ja sam trener koji smatram da sustav sam po sebi ne znači previše. Bitni su osnovni principi izvođenja nogometne igre i radili smo na tim principima. A onda ako se dobro savladaju ti principi, ako se oni dobro izvode, znači ti detalji igre, onda u bilo koji sustav koji se postave, to sve funkcionira. Kako naj bi torej izgledal novi Maribor na igrišču? Pa ja želim jedan agresivniji Maribor, želim da kroz tu agresivnost ostvarujemo dominaciju, naravno želim da ta agresivnost bude kontrolirana. Najbolji način za kontrolu te agresije i za kontrolu perioda odmora, odnosno perioda aktivnih akcija je posjed lopte. To je jedini trenutak kad mi imamo loptu u nogama i kad se možemo kontrolirano odmarati. Znači, jedan dobar posjed, jedna velika agresivnost, to su neki osnovni principi moje nogometne filozofije. Kot pravi novi trener, so vsi nogometaši njegov način dela dobro sprejeli. Zanimalo pa nas je, ali je odkril tudi kakega skritega aduta, kakega nogometaša, ki ni bil v prvem planu in se je na treningih izpostavil. Naravno, postoje igrači koji su tu ostali duboki trag i koji imaju svoje mjesto, naravno. Međutim, prema svim ostalima nema nikakva predomišlja, svi su startali od nule i to je dobro za igrače. I uvijek je to jedan zdraviji pristup kad dođe čovjek sa strane koji nema nekakve unaprijed donešene ili sugerirane stavove i sudi samo prema onome što se pokazuje na treningu. Mnogi igrači su na ovom dijelu priprema ovih 10-ak dana išli jako dobro na treningu i zaslužit će svoje mjesto u ekipi ili u rosteru koji kandidira za ekipu. Res, da je položaj specifičen zaradi neobičajnega stanja na lestvici in zaostanka za vodilnima, kar prinaša določen pritisk rezultata. Nekdanji hrvaški reprezentant se tega zaveda, zato je prva naloga čim prej ujeti vodilna. Pa što prije stići, to je osnovni princip. Naravno da postoje suparnici, postoje ekipe koje će igrati isto utakmice i koji već imaju bodovnu prednost i oni će skupljati bodove. Međutim, mi ćemo sve svoje snage raspoložive upregnuti u tom smislu da što prije smanjimo tu bodovni zaostatak, a trenutak kada ćemo ih prestići nije bitno kada će doći, bitno da on dođe. In prvi korak k temu cilju lahko moštvo pod vodstvom Krunoslava Jurčića napravi že v Novi Gorici.